Ini daang mag-agong mga tugang si Pay Kaloy tapos si Manay mong Esther. May mga ano da ini, may mga sikreto da ining mensahe nganing da madangog kan sa indang aki. May mga password iyan. Nasindalang duwang mag-agom ang nagkakaintindihan nga ni isusenda mga aki, mga tugang, dahil ito magets, dahil maintindihan. Tamalay mo kung mga private moments baga. Ang password da mga tugang, siyempre si Manay Esther da, pagal da magparalaba da maghapon, sige dan laba. O kan bangging ito, pigsabihan da ni Pay Kaloy, sabi ni Pay Kaloy, ngayagom, garon na hapunan ka ng kalalaba agom. Ano daw kun ngunya nabanggi, ako naman ang kusoon mo. Siyempre sa mga aki, dahil ito magigets, araw kaya ang mga kunyan kan mag-aragom. May mga password, may mga passcode yan. Nahapon ang daang kakalabas si Mrs. Ano daw kung ngunya nabanggi, ako naman agom ang makurokoso mo. Sabi da ni Manay Esther, sabi da ni Mrs. Ngayagom, dahil kita ngunyan agom nabanggi makakurokoso, ta pagalan na kunyang ko, baka kung mapasma. Sa madaling sabi, day napagbigyan, day napaunrahan ni Manay Esther si sayang agom. Ngunyan, sumunod na banggi naman mga pangga, ang password na naman kan mag-agom, iba na naman. Ngunyan na banggi, ang password din da, kunya na high-tech na, kunya na da, typewriter. Typewriter! Pigsugo da ni Pay Kaloy, ang sa iyang aki na si Kulokoy, na sabi ni Pay Kaloy, Kulokoy, majadig di Nonoy. Sabihan mo daw si mama mo, Nonoy, na ma-typewriter kami. Sinabihan man ni Kulokoy si sayang ina, si Manay Esther. Sabi pala ni Kulokoy, Nay, pigsugo po ako ni tatay. Ma-typewriter da po ka mo. Sinabihan naman ni Manay Esther, si sayang aki si Kulokoy, ako niyang gayo, dahil magad mapaunrahan si Pay Kaloy, Sabi ni Manay Esther ki aki niya, Kulokoy, sabihan mo na sana si papa mo na dahil nantig kita maka-typewriter ngunyan ta, kulay pula ang tinta ngunyan. Sinabihan man ni Kulokoy si papa niya, ngaya pa, dahil da maka-typewriter pa, ta kulay pula da ang tinta ngunyan, bako da black and white ngaya. O di, sa madaling sabi, mabublay ang buhay ngunyan ni Pay Kaloy. Tada siya napapaunrahan, kumbaga. Mga sarong si Mana da mga toga ang makalipas. Si Manay Esther da mga pangga, Mana da sukulay pulang tinta. Lipas na eh. No. Si Mrs. naman da ang nag-first move. Sabi ni Manay Esther ki Kulokoy, Kulokoy, majadig di, sabihan mo daw Kulokoy si papa mo na pwede na nantig kami mag-typewriter, ubos na ang pulang tinta. Ubos na! Ngaya pa, sabi po ni Mama, pwede na dapo ka mo mag-typewriter, tamay na ubos na dapo ang pulang tinta, ubos na dapo. O ngunyan, si Pay Kaloy data mainit ang pamayo, ngayon, kansaron si Mana, habo. Kanso bangge, bako. O Kulokoy, sabihan mo na sana si Mama mo ha, na dahil nantig kami ngunyan makaka-typewriter, pig handwriting ko na sana. Handwriting? Kinarabot na! Paano si ito? Takong kinaramot! Kinaramot! Salamat kay Junjun Nosilyado sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Thank you!